Hi, tuni'n Adobe Photoshop zang a i limlakte painting dan a maw, paint effect piak a painting dan a bawl dan kon gen ding a, haksa hetlou, step li nga hiam pai a huchia i limlakte painting dan a bawl theih mai maw. Huai din a hiai lak a ka na download sa om a, hiai tua ka hih pen mah nang leng na kizilna din a, hiai description nuai a i download theih din a ka koih a, huai download inla nang leng hiai a kizil thei din a maw. Hiai limlak kon crop dia, a lian lua poimoh khollou hi ziakin a. Hichi khong kon chi dia, enter. Hiai size kon en zual, Shift Alt I, 1800. Okay, size leng hun mai. Tuna i chih gige, i limlak i soisak dek chiang a kha, duplicate copy bawl gige ding, Control J, duplicate copy bawl ta. Hiai pen kha smart object suah ding. Bang ziakin smart object kha suneu in sulian leh leng image quality selou di i chi ve leh maw. Smart object suah ta. Tuna filter a pai inla, filter gallery a pai ding. Hiai a dry brush a pai ding. Hiai lak a kha a brush detail kha na pilvan mahmah di om di maw. Tuna hiai na milem kha na keyboard a Control minus leh Control plus a sulian thei, suneu thei maw. Tuna hiai en leh ti hiai lak a khutte nawl, hiai a nawl nawl a pai om ve leh maw, hiai kha brush detail a tam lua ziak. Huai kha a tawm lua ziak. Tuna a value kha sangsak inla. Tuna mang ve. Brush size 19, hiai leng hun mai inte maw. Hiai kha okay chi dia. Tuna, tua kha painting effect hong om pah ahi chu maw. Tuna effect nih hiam i piak beh dia. Filter a pai inla, blur, smart blur. Hiai a kha 7 leh tam ding a. Hiai a kha 5. 5 khong a i pe dia maw. 5 khong a i pe dia. Tua kha hiai hong smooth lou zenzen hiai kha. Tua kha mode pe di hang a, mode kheng di hang a hileh a skin hong smooth nang in a maw. Tua hi pen kha smart blur hi a maw, hiai a setting icon nih vei va click inla, double click inla, hileh hiai lak a a mode a kha, telian screen chi di. Maw, screen a chih leh hong vak lua chi a poilou. Hiai a kha opacity a kha hong hih niam nawn inla. Say, 50% khong in a. Mai chi leh leng poi kei. Hiai, tua hiai smart blur i va hihna ziak kha. Den chiang a kha effect hi a khauh hon pe dek hang a, huai pen a hih nem tu dia maw, a smooth tu dia i hi maw. Tuna next, filter mah a pai nawn inla, style a pai inla, hiai lak a fine edges a pai inla, hong i chi maw. Tuna hiai lak a tua na layer, tua na effect piak fine edges hiai lak a setting double click inla. Hiai lak a kha, a mode a kha multiply va pe di. Maw, tua khang vom ta. Tua kha hiai khang vom lou zenzen in chin opacity a deihdan pe di. Chi leh leng hun mai. Hichia, zou hi mai chu watercolor effect maw. Hiai kha, ama a hiai hiam maw. Original hiai hiam maw. Hiai kha, tua painting effect ka chihna. Painting effect, hichi maw, hichia kha zou hi mai. Tua kha, a nalh sem nang te khen din frame bang a bawl nuam. Hiai kha i tanu hiam, i tapa hiam in chin. En kha sawp lian nuam, digital print nuam, frame khong bawl nuam hileh. Huai a, a hi di dan extra step deuh, hiai pen kha neng chik extra step deuh hong hi zaw di hileh leng na theih nop a leh kon gen himhim dia. Huchi lua painting effect chu hichia leng zou hi ngal mai maw. Huai dia kha, hiai lak a na download sa background khat a om a. Hiai pen kha na ut a leh nang leng na download theih di na description nuai kha koih dia. Hiai pen kon copy dia, hiai tung a kon paste dia. Maw. Hiai kha, oops, lian na e maw. Okay. Kon hih neu dia. Ha. Tua kha brush tool leh layer mask zang a hih ta di. Maw, huai dia kha, hiai tua i background zat di pen hiai a nuai a i khin suk dia. Hi leh hong dawk ta. Maw, tuna hiai pen kha mask pe di maw. Layer mask pe di, hiai layer mask kha i ka video dang a chiang takin ka gen a, ka channel a pai leh te, layer mask chi a video khat ka bawl om di, huai pen a detail na toh pal huai et theih di maw. Tuna hiai pen click di maw. Hiai click leh te hiai lak a layer mask hong om, layer mask hong om ta. Maw. Huai kha tua hiai a ngou hi'n chin i mask na kha. En kha hiai pen hide dingin i hiai a, bang a painting brush zang a kha i a mai teng dawksak nuam hi ziak a hiai pen kha opposite a bawl di. Hiai pen kha na keyboard a Control I na click a leh hiai hong vom in chin, tua hong hiai lak a, amah hong transparent ta maw, a nuai a background cha hong dawk ta, hiai i milem pen hong dawk lou chihna hi ta maw, poi nai lou. Tua kha brush zang di, brush kha hiai lak a, brush i chih kha Photoshop in preset brush nei chin, huaite leh ka video dang khat a ka bawl khin a brush zat di dan. Huai leh va en leh tua detail chiat chiang a om di maw. Hiai kha hi'n chin i preset brush kha. Hiai kha i computer a install dingin, i Photoshop a install dingin huai chiang huai zang di. A install di dan kha hichi dan hong hi ding. Hiai na brush tool la ding. Huai zoh chiang a hiai lak a click ding. Maw, hiai setting a click ding. Hiai en leh te import brushes kichi om di. Hiai lak kha na Photoshop version a tuam dungzui hiai lak a display dan hong kibang lou zek maithei. Poi lou hi leh leh, hiai import nang chu om vek di. Maw, huai click dingin, hiai Photoshop brush pen va la di. Hiai pen kha, hiai description nuai a na download thei din ka koih dia. Download inla hi leh install di. Na tua kha hiai lak a na drive a va la di chin a hiai lak a load chi di. Na load a leh, hiai lak a hong om ta. Maw. Hiai lak a hong om ta i chu. Tuna khat paupau la inla, example, hiai la di. Maw. Hiai la di a. Tuna hiai a kha white, 100, hiai lak kha, hiai pen kha white ahi di. Maw, huai chiang a hiai kha, hiai lak na select lou di, a thumbnail, a milem thumbnail select lou di. Hiai a i mask, i layer mask pen select di. Huai chu chiang lak a opacity 0 hi di. I mean, 100% hi di, flow 100%, smoothing 0%. Mode a normal. Maw, tuna, a naupang mel, koi lak a hia leh. A naupang mel hiai lak. Va click leh te hong dawk di. Maw. Tuna hiai brush na lak in a tun right click leh te, na mouse right click leh te hiai option hong pai di. Hiai tung a va pai nawn ngai lou, right click a hong pai mai di. Maw. Hichi khong a. Tuna, hiai khong chi, hiai na brush kha nou tai leh hiai hi kual thei. Hiai kha Photoshop CS5, 6 te a om lou di. Maw. Hiai kha hichi di chi om lou. Nang hoih di, nang nal di na chih dandan a na hih di hi lel mai maw. Hiai khong i la aw leh. Hiai khong. Angle kon kheng zek dia. Hichi khong a bawl thei mai chu. Tuna i background pen nengchik tak i sak a leh hiai na layer va select inla, hiai lak a kha i adjustment layer va click inla, hiai a kha curve va la ni. Maw, nengchik light sak zek ni i background pen chik deuh a bang. Hichi khong leh piak thei maw. Hichi a kha zou hi mai hi chu. Hoa hoa maw. Painting effect piak thei hi mai. Hiai dan ahi ka gen nop, ka kipak e.